Bon, e dir nou, se kwa se Child Online Protection e kifer zot vinn avek sa linisiativ la? Wi, donk le Child Online Protection, li vinn avek, anfin, nou vinn avek, li vinn avek enn direktiv an dat di 1er desam 2025, a linisiativ di minister de MITCI e osi di minister de Gender, pou ki nou kapav demann a bann operater propoz bann package ki inklir Child Online Protection by Design lor sa bann package la. E sa, nou trouve ki li bien inportan pou ki permet bann paran gagn enn sertenn vizibilite lor koneksion zot bann zanfan lor bann rezo sosio. Donk la, bann paran, zot, se a zot mintnan de pran linisiativ de subscribe a sa bann package ki tou le trwa operater pe met an vant apartir dozordwi, pou zisteman kapav ena enn sertenn kontrol lor sa ki zot bann zanfan pe aksede lor bann rezo sosio e lor Internet an zeneral. E ki rol de l'ICTA avek sa proze? Ben, l'ICTA, anfin, nou, nou reglemant bann operater mobil, bann operater Internet egalman. Donk, nou donn zot bann lisans. E donk, de se fe, nou osi kapav, de tanzantan, met bann obligasion adisionel lor bann operater atraver bann direktiv. Donk, par exanp, si ena bann nouvo problem ki pe arive, ki pe souleve, nou trouve ki zot ena bann solision. Donk, nou kapav tir bann direktiv pou ki zot inplemante e zot propoz bann solision o piblik. Parski pare, e pa tou paran, li pa obligatwar tou bann paran pou zot subscribe avek sa bann package la. Poukwa sa? Bon, se enn package komersial. Savedir, li o swa de paran. Li pa, biensir, li pena okenn obligasion, me selman li fortman rekomande, vi ke mintnan sa bann package la existe, ki zot subscribe, parski azordi li existe, me avan li pa ti existe, mintnan li existe, donk se la meyer soz a fer, se de pran le package ki pe propoze pou protez zot bann zanfan. Me dan le ka ke si enn paran, dizon, pa'nn pran sa package la e ki so zanfan al fer fas a bann siberkrim, zisteman, eski zot gagn mem proteksion, mem swivi deryer? Wi, sa se bann proteksion ki zot pou gagne o nivo de bann minister konserne. Me dizon ke olie atann ki sa problem la arive, donk li boukou mie, kouma dir, an amon, deza pran bann prekosion. Ok, donk se sa bann package la, li pou permet a bann paran pran bann prekosion pou redwir le risk ki sa bann zanr de problem la arive. Dir nou, lor sa pack ki zot pe ofer pou le Child Online Protection e ki ena dan sa pack la, komie li ete? Alor, nou fek lans enn nouvo pack pou Child Online Protection, setadir li kout 120 roupi. Setadir pou 120 roupi, zordi, setadir si ou ena enn SIM card, ou enn paran, ou ena bann zanfan, ou kapav spesifie ki SIM card ki ou anvi, kouma dir, enn Child Online Protection lor la, li kout 120 roupi par mwa. Ek de se fe, avek sa, lerla, tou bann sit ki pa aproprie, otomatikman pou bloke. Otomatikman pou bloke, se sa servis ki nou pe lanse zordi. Ek sa, se premie servis ki nou pe lanse. Parski nou fer osi internet, fib dan lakaz. Donk, pou ena bann lezot solision ki nou pou lanse dan isi Q1, setadir by mars lane prosenn, pou fer, kouma dir, enn total security package pou bann zanfan. Ki propoze dan sa pack la, ki bann konteni? Alor, zordi, ena boukou sit ki pa apropriye pou bann zanfan. Donk, enn zanfan ki li pe zwe enn game, li klik lor enn lien, li kapav al lor bann sit kot li get scam. Donk, ena diferan, nou ena enn database de tou sa bann sit la, donk nou blok tou sa bann zafer la otomatikman. Emtel ki pe propoze dan sa pack SIM card la pou bann zanfan e ki bann konteni de sa pack la? Bon, Emtel vinn lavan avek le Emtel Kids Plan, following inisiativ de diferan minister pou vinn de Child Online Protection. Nou, Emtel Kids Plan, li a 199 roupi. Ki ou gagn dan 199 roupi, ou gagn 2 GB data. E ou gagn online calls e serten nonb de SMS. E osi, dan sa plan la, pou bann zanfan, nou pe whitelist serten bann aplikasion e URL. Se pa ke nou pe bloke, se ke nou pe whitelist. Ki vedir whitelist? Ena plizier aplikasion, ena plizier URL ki pe servi zordi dan lemond de ledikasion de bann zanfan. Par exanp, Seesaw, par exanp, ManageBac, par exanp, YouTube Kids, par exanp, Epix, ena plizier dot. Alor, nou, nou vinn avek enn solision kot nou whitelist sa, e la pou bann zanfan servi. Nou pa fini aret, nou pa aret la, nou kontigne e nou, bann paran e bann lekol kapav kontakte nou si zame zot ena bann plizier aplikasion ki zot trouve ki pa whitelisted, zot kapav kontakte Emtel, e nou, de nou nivo, nou pou verifie li, nou pou azout li. Tout lalis de lis URL, li lor nou website, li kapav et verifie, li kapav et cheke par le paran e osi zot kapav al dan le showroom. Mintnan, kouma pou aktiv le pack? Zot pa bizin sanz zot nimero, zot pa bizin sanz zot SIM card, tou res parey, zot bizin zis rant dan enn showroom. Kifer zot bizin ale? Parski zordi, le SIM card est registré sou le nom de paran. Lalwa pa dir nou enn SIM card bizin donn enn zanfan. Alor, paran la bizin al dan showroom pou dir ki mo zanfan pou servi sa. Lerla nou bann azan pou azout le Emtel Kids Plan e osi a fer resortir si le nimero est atase avek le Kids Plan, lezot pack pa pou marse lor sa bann nimero la.